amigos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy quiero que me acompañen a limpiar esta máquina de coser modelo Singer Facilita 288. Miren cómo está, veamos qué tanto puedo hacer por ella. Les mostraré cómo voy a preparar la mezcla con la que la limpiaré. Y si eres nuevo o nueva en mi canal, te invito a suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos. Ahora acompáñenme a ver el antes de esta máquina de coser. Ya tenemos el antes. Lo que haré es preparar una mezcla con jabón Acción. En este caso será en crema porque no tengo líquido, pero sé que igual va a funcionar. Colocaremos un poquito de bicarbonato, un poquito de vinagre y empezaremos a limpiar. Amigos, ahora lo que voy a hacer es preparar la mezcla para nuestra limpieza. Si se dan cuenta, aquí tengo vinagre blanco, el bicarbonato. Como les mencioné anteriormente, no tengo jabón Acción líquido, pero tenemos este en crema que también nos va a funcionar muy bien. Lo que haremos es colocar un poquito de agua caliente, el jabón Acción en crema, lo disolvemos y colocamos los demás ingredientes para nuestra mezcla. Recuerden que la cantidad de mezcla dependerá de lo que ustedes necesiten limpiar. En mi caso voy a hacer pues un poquito para ver cómo me va. Aquí tenemos el jabón Acción en crema. Lo que voy a hacer es colocar un poquito en esta tacita. Considero que ya es suficiente, y el poquito de agua bien caliente para que podamos hacerlo cremita mucho más rápido y así tener ya nuestra parte de jabón de los platos lista. Así que voy a darle aquí rapidito y ahorita nos vemos. Amigos, ya tengo aquí el jabón Acción crema ya líquido. Ahora lo que voy a hacer es agregar un poquito de vinagre y un poquito de bicarbonato. Verán que esta mezcla es muy efectiva y veremos qué tan bien nos va con esta mezcla limpiando la máquina de coser. Saben que siempre utilizo bicarbonato, utilizo jabón Acción arranca grasa porque me parecen excelentes para la limpieza. Así que aquí va el bicarbonato, mezclamos muy bien para que todo se integre y ya tengo lista mi mezcla para limpiar la máquina de coser. ¿Estamos listos? Ahora vamos a limpiar. Amigos, vamos a empezar con la limpieza. Aquí tengo la mezcla y voy a estar utilizando algodón, hisopos para las partes más difíciles, un cepillo de dientes, esta brochita de pestañas para llegar a áreas difíciles, esto para colocar el algodón donde sea necesario, esta otra brochita y estos trapitos para secar. Recuerden que siempre utilizo cositas que tengamos en casa para que no tengamos que andar corriendo a comprar. Voy a aplicar la mezcla con el algodón. Acompáñenme y voy a irla dejando actuar en algunos lugares y ya luego voy a empezar a restregar. Debemos hacerlo con mucho cuidado. Recuerden que no
Lo menos que queremos es dañarla. Ella está funcional, así que debo limpiarla con mucho cuidado. Vamos a colocar la mezcla. Recuerden que la mezcla queda así como cremosita. Vamos a colocar la cantidad justa para que no se nos vaya a regar o a ir a otros lugares nuestra mezcla. Así que acompáñenme a aplicarla. Ya terminé de colocar la mezcla por los lugares que consideré convenientes. Ahora voy a empezar a restregar.
ya lavé el trapito, está húmedo, se lo voy a pasar. Aquí tengo el trapito seco, ya le voy a dar los últimos toquecitos de limpieza a esta máquina de coser. Si se dan cuenta, ya se nota el cambio, así que voy a pasar este trapito, voy a ver los detallitos y les voy a mostrar el resultado final para que así veamos cómo me fue. Así que acompáñenme. Les voy a mostrar el final de la limpieza a la máquina de coser. Acompáñenme. Miren de cerquita cómo me fue con esta limpieza. Fue mucho lo que mejoró. Se ve más limpia y con productos que tenemos en casa. Esto ya es desgastado por el tiempo. Los hilitos no se los pude quitar, no sabía cómo, se los dejé. Miren qué limpio se ve este botoncito. Veamos por aquí, miren cómo quedó esta máquina de coser. Vieron el antes, ahora les estoy mostrando el después de esta maquinita Singer Facilísima 288. Es el modelo, está aquí en su tablita, está funcional. Miren, déjenme ustedes en los comentarios cómo les pareció esta limpieza, cómo les pareció el antes, el después. Si te gustó este video, regálame un like, suscríbete y activa la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos y nos vemos en la próxima. Adiós.